Penangaji kiting pen ilitum ArnamAlam kethan le kecipar julong le lapen nalitum akar julong le labang sopot nili pinangan ningduk lo lapen nili na tum pandia jang lo ipon man nilitum technical problem lapen pilthe ason na kisung penajoksi nili na tum along ArnamAlam nang palit thekeden lo la sopot si nili ningduk Monsitame nali tumni pangaching honalam nili teklong lo chini lo nangkardom pialam nili chini lo lapen teklong lo nali tum labangso ArnamAlam ningkedok karjuji ningkedok apota nili chini lo lapen nili teklong lo laposi nali tum pan nili ningaklong pen Hampus Christo amen pen nali tum pan akeropi perfect Puthot pini Arnam herjume ipitusi okran mesen pen nali tumangnu nili kachiklang rong oposi nili ningarong piglo lapen nili nali tumopan pini labangso ArnamAlam abirta kimi puthot nali tum pen ningichikurung rapje panse nili ninghanglo laso posi nili nali tum kadoko ya phanta Kristo akardong itulo kardong Puthot pini nili nale tumpen kajethanji athepi alam ke Jisu Kristo ki an keningje alam janam si labang so alam thepen si ladak nili sonphoan akachar ju alam pen nale tum pen kachar ju rabji laban akit thak rabji pan si nili ning lasi aprangsi bangke iri tum ChetheKimi kenangsot ma labang so ke thak jonang ning pi ke thom along la thanda Jisu ahoklat si thakdun si pulo mahang thekmi mete paduta ArnamAra theklonguni tante pini nangli ChetheKimi nangji ma nang nema ChetheKimi nangji pulo tante nangli mahang thekmi wek nangji kali pulo tante nangli ArnamAra sining hem reng me chom rong me nangli lili daji theklong Pini pia pose pirthia danga mode tumta siningalam ningje pia posi eli karpia tumta chomrong muyalam ningje kithe golong je aphan pulo tangte nangni mahang thekmi benji mange thekmi pulo tangte nangli akachalara phanse kuna nangli kachiphlok job kachikalu de phanse kuna Nangli akinu an pen ci OXC akimi ke planga pansi mahang thekmi pusi punya ChetheKimi nasi punya kachingon korte le penjera tu nangli mahang thekmi nangli nangli siningara ArnamAra chomrong be Ini karju bangke. Ili tum ChetheKimi koson silong thekpo. Dona ning pi phong kor ingkora krialong lapulo. Ladak peklang dak. Nili na leto aphan hokpet sinang pulang. Nili nam karju la pe nili phan ke toya bang. Aphan ke kroya bang ke ki dunia chethe. Nali ChetheKimi. Nali kelong thek ji aphan ke nali Jisu Kristo alam arju Atheke ArnamAlam arjunanji la parta sining athakado itumapo Arnam jakong the parpi kapan kroy bek nanji nasi Bible lo pulo nangni jakong an pele kamatha jakong an pele na jakong do an pele nangli Arnam panching honon la pen na mathang ka ching honon son thotle nang thebok apan ching honon la pang so lam bang si hasto lam itu manthan Jisu Kristo apan nangli alali kethan tang alam an nangli arju pe meaning ArnamAlam Bible alam nangli arju pe meaning la parta Jisu phanang toya bang athege po
aphana li kroi pe mening si anke nangli ChetheKimi nangli long tek kethom karju ilitum ChetheKimi kuson si chirim pe mena joining pi throp angdeng so pokera ka thomalong ladak pe klar pe dak pen si etum ne than nilina to aphan hok pe sinang pulan nali tum jong si munida so po abanga ok chu che la pen avi jun je tangte nali tum chethe abete vi abete chethe ave e ok jong se abete tum chethe ave lake tum ka do eta chini horalam chethe ke vi long sidu Lasradak Jisu Kristo. Lason se lang li cenam se nenang tumuan nang pulang. Nali tu munit jong se munit supo abanga ok chu chete. Lapat lang li bijun jetang te. Nali tu chete abetet. Nali anibang Jisu Kristo pensi jelang pensi. Anibang Jisu Kristo awi pensi nali pengset. Nili emasor kisolong lo. Alang li abi buo lo, lape alang li bang arlo abi a percentage kom det lo, abi det lo pusi nili pan doctor tan lo. Lasi nang li VPO nang ji bong ho pi nang ji pusi nili pan pu lo. Dan de nak no nili vi ke lo. Lasi nili arnam ke botong ruisi arnam adom lo. Lape arnam adom bom si nili hem sort ami thang char dom bom lo. Vivekananda hospital lo. Nili te char dom bom. Alang li vi nak lekji ko sono ma nakan man vi ke lo zi bong ko ki bonta nili hemasor aphan amang than Jisu Kristo thengpar pa thak jang rem si adak pen alang li riolong pen abi nak lo tok lo si an ke doctor ko examine thlo o non ke person alang li vi nak Doctor mamulo avia percentage ka vele kupusi la ejod ang bongpen la ana vi ke dolo netum vi iriam dan Jesus Kristo avi ke chethedo la pen Jesus Kristo avi a op avete chethedo la posin nang li jong si la maham ke thekmi ChetheKimi nani ka chirip pe menang ji pulo tante nani Jesus Kristo abang apum la pe nang li op alo nani jalan le ji elitum ChetheKimi pen kosong si dona poma pulo tante dak jonang ning pi kreni korupti alo ito pathan pe betalo Jesus opet si ito maputin aphan ethan pe betalo nili nali tu aphan ahok pet si nang pulan sok imuta long lea thak klora thi thete la imugat pomsi bonta la thilot te athe pathe oji ladak kithi alam si pudam ladak thi thete imugat pomsi nili long aritiki lo nili chubok nong lo reg lo lapen erong asok along pen lang halabang so arong kevan along pen nili halabang so asok achu theklong de lapen la arong se nili theklong arong la thelo lapen la dinglo lapen la papoklo pathelo lapen engtang la dak mu thongkep mu pokep mu pharon ta nili theklong kopi po people si imugat panana theke om people mo la thi la posili tum abang ngarpum etum od adur ake no an ake chokche do an anvangsi etum Jisu Kristo lo isidu nansi la ben alang li theri along etum pidun si la dapen kithur lo de etum la ke arong ke bang lo posi la athe pathe o Jisu Kristo pen kacharap abete la athe pathe the Jisu Kristo pen agajalang abete la pathe the lasi ilitum oda dur ke no an ilitum anem kamatha ke no an etum theng par pa thak pichil kanji kali pulote nangli imuet bom chilang niliya so sok imuet bom chilang jong si long le thak
klora thute virvete laposi iritum arni iritum ot adur keno an iritum pevirbom nanji alotante iritum athe pathe upu lalo iritum ChetheKimi pen kedo nanji iritum ChetheKimi kosong sido nanji pukachar juolongke iritum lalo anbangsi iritum Kristo long tidun bom nanji alote iritum athe pathe upu iritum ChetheKimi akampen kosong si peklang Bible along, Jonah Nepi, Grape the Aling, so Crane along, 8 or Pan Pussy 8. Nena the two upon a hawk pets in Ampulan. Janam sin Nelly Nalitu Bonang Pulan. Nepan ke Croya Banke, Ne ke Clembom Akam Hey Clemsy. Lapen la apar akitim wakam hey da Alan Lee Clemsy. Pima Neke Polong. Jisu Christo. ChetheKimi gelong tang atu, alang lepan ke kroy atu, mang ke TheKimi atu, alang lepan ke ciki atu apa, alang li ke cakang alam lain. Lapen koson si akam pen kapaklang jima, labang so akam alang li dak ke tangkam. Nepan ke kroy abang ke, ne ke klaim bom akam hey klaim si. Pilo Jisu Kristo ke klaim akam. Alang li akimi akam si claim. Alang li apran ka chipida akam si claim. Alang li ameka viapan ameka pachachar. Alang li anu kang thongpa no parjulong keng kokpa keng kobadalang si I pan ka pangtir. Heme jang re apan kang hon sumar pan kang hon. Ahir jume ki pi. Alang li adaya we. Alang li akimi ArnamAlam lunjithan. Alang li karjong ka pijok ji apa nasi alang li pulo doktor ke kiso tu masih nangji dobai ta de kiso masih nangji nege papi tu masih ke ba tade pini nang li pendini ke Jisu Kristo ku pisi ke claim hal bangso ke claim akam se tu claim tu nangji atu lapen la son tem lo tante iri tum ChetheKimi akam pen Lapen akam ban si paklang. Lapen la apar akiti mu akam heda klemji pusi. Alang li klemji pusi. Kumala alang li ke kroya bang klemji pusi. Pini ini tu macam kong abadet joho. Pi posi tum kiso pan kadom pi macam kong abadet joho. Itu mak kroy. Itu macam ChetheKimi kabadet penajoksi. Pini itu kam kimi pakate. Aki orang punya Kristian itu dulu. Member pin dulu. Monta pini alang lipan ke kroya tum ChetheKimi mang ChetheKimi kali der pena potsi. Alang likam apan klemur. Lepas itu kethan kamang umia kam hey klem pi theket. Keso pan pe me theket lo. Keso pan itu mardom pi theket lo. Keso pan itu theket lo. Hi pan tu plung theket lo. Karjan no pan plung theket lo. Monta itu kaphere pen sido koglo. Kopia pot elitum ChetheKimi mang ChetheKimi kali der pena. Lasi kache mon kote le pena yeratum. ArnamAlam aninge dok me karju atum. Pinali mang ChetheKimi alam son pho long tan. Labang so son pho bong pen. Nali Chethe along. Nangli doloma abi. Claim lama claim. Nali cimat hat. Nangli ChetheKimi. Nangli mahang TheKimi. Pen ke do thekji. Akam pe paklang thekji. Nangli ChetheKimi ake nang doma abi. Nali betang jat. Lapen ChetheKimi dolo nego nante nego sonsi ki dolo ma. Pini Christian atum. Yesus Kristus mang kroy atum. Pini mahang ki TheKimi ka vedet pena chau. ChetheKimi ka vedet pena chau. Ini tu apan. Muni atum nang ji. Muni atum nang nek choi. Pini ini tu mahang TheKimi nang ji. Lapen sini ngara ArnamAlam
kethan long je sening ha long je nali sisik lo nali mahang thek ni je nali kenkam je yo lo mahang thek anathu ChetheKimi ben kereng je pa nali sisik lo nabang sola nangli karjulong ko anu kapre ka panda pitha lata ana kam lata nangli anang nangli Yesu Kristo kam siple nangli lata pini nangli karjulong alam ta anu kapre ka panda nangli pajir ta lata nangli ArnamAlam klem tipo nangli birta kini ka paceta ka kam klem la posi kini nili nangli to pa la son pho janam se ahok pet se athik pet se Yesu Kristo lamang suki po alam nam ang thek ni get ni sining arat ArnamAlam thek long ni si nabang so alam pen si nili nale to pan asap so ni kapirum alam ni thamno ArnamAlam jube nale to mo kai ki ta pedon kan tu ne sining thak do nale to mo ko nanglam aning ke do ko tum ChetheKimi pen ke doji aning khang atum nabang so alam aberta ke me karjulong atum aputhak nang lai hel jume pitha nili ardom lo tum hem tun dong se mang ke thek mi ChetheKimi abelang pulo hem tun pulo tamte nang ang song pen ChetheKimi ke long ji apan ChetheKimi mang ke thek mi ji apan I am to no pan nang lartha karjong kang tirpen lartha hallelujah la pena dom lempu hal tu mehem yang si mania bangga sodet pulo tante hala ki sodet to phanta ni di nazaret de Jisu amen pen si pulo hal bang so hem tu no lo ki so karjong an bara damon hallelujah nang netu makardom ke thakwa pulo la partame hala tu na pan ke kroya tu la penali akam ke klemato nala hakiki pia tum pe panta ChetheKimi pen atum du thek je pa ani wang dal tumake no thengpar panong sabdun si Yesu Kristo athiri rong ki pip dun abang pia bang putata an ke latum ahem tun pen latum achethe pen nani dak nang tur pathe the la sona hir jumita nang halatum pan pathe halatum ke do ling ke damale ke pemale ketika ni akhir jume pembe sa tapusi nang pan rosi Rev.Longki Bey Jisu